амаҭир зҭоу, зегь реиҳа илахҿыху, хәыҷгьы дугьы зыцлымҳау адырраҭара, Акоуԥшра астудиа Таи! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Софиа Кәырҭаԥҳаи Ариела Гәлаԥҳаи. Ҳаҭыр зқәу ҳҩызцәа, ҳара даара иаҳҭахуп шәара, ҳахәаԥшцәа, аефир иазҳархиоу аматериалқәа рзы шәгәаанагара ҳдыруазар. Ҳара ҳредакциаҿ ҳалацәажәоит. Ишәгәаԥхо атемақәа алаҳкаар ҳалшоит, иара убас асиужетқәа ҳархиар. Сариа, сара ҳҩызцәа рҟынтәи зны-зынла исаҳауеит ашәыр бзиа ишырымбо. Бара ибфома ашәыр? Софа, хымԥада исфоит, аха зегьы еиԥшны бзиа еицызбаӡом. Иҟоуп есҽны исфандаз ҳәа сгәы зыҳәо. Егьырҭ мчыбжьык ахь знык исфар сылшоит. Аха уи бзазҵааи бара? Сара сзазҵааз бдыруама? Ашәыр ирацәаны авитаминқәа рылоуп. Ауаҩы иммунитет зырхәо авитаминқәа роуп. Сара еиҳа имаҷны исфоит. Убри азоуп сызбазҵааз. Ус акәзар, блымҳа кыдҵаны былзыӡырҩы ҳҩыза Шара Дапоԥҳа. Уи аефир излырхиеит авитаминқәа хәарҭарас ирылоу иазку анҵамҭа. Шара ҳара ҳгәыԥ аҟны дҿыцуп, аха арахь данааи, иаразнак дҳалацәеит. Анҵамҭа лықәҿиоу, илықәымҿиоу уажәы еилаҳкаап. Шара, ажәа бымоуп. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, лассы-лассы иҳаҳауеит авитаминқәа рыӡбахә, ишхәарҭоу, ауаҩы ишизеиӷьу. Сара исҭахеит уи атема аашьҭыхны исылшо зегь еилыскаарц. Изакәызеи авитаминқәа? Излаихәарҭоузеи ауаҩы? Дарбану раԥхьа изыԥшааз авитамин ауаҩы ишизеиӷьу? Излоузеи авитамин уҳәа, сара еилыскаарц исҭахыз зегьы рҭак ахьысыԥшааша сазхәыцит. Уажәы даара ицхыраагӡоуп аинтернет ишақәнаго ухы иузархәар. Аҩызцәа, еилыскааз шәыцеиҩысшоит уажәы. Акы сцәыбжьахар, ма инагӡаны исзымҳәар, шәаргьы ишәыԥшаар шәылшоит. Авитаминқәа хәы змам акы акәны иԥхьаӡоуп изызҳауа ацәеижь азы. Сара ишеилыскааз ала, ҳара ҳзы. Иахәоит ҳнерв ҭынч аус аурц. Иҳаҳәоит иафаз афатә арсараан. Ҳда иҭысуа ҳшьа ибзианы илеиҩеиуеит. Гәы ибзианы аус анаруеит. Ишәаҳама шаҟа хкы ирыхәо? Авитаминқәа рыда ԥсыхәа ыҟамзаап. Насгьы авитаминқәа ауаҩы ицәеижь иалало, ииашаны аус аурц цхыраагӡаны аҽыҟанаҵоит. Ауаҩы имч ҭанаҵоит, илшарақәа еиҳанатәуеит, аинфекциақәа рҟынтәи дахьчоит. Сара излеилыскааз ала, ауаҩы ицәеижь авитаминқәа арҿиаӡом. Убри азы фатәыла илалароуп. Аха зегьы ҳаиԥшны авитаминқәа бзиа иаҳбома? Мап! Аҵәа бзиа избо аҳа игәаԥхаӡом, аца зфо ашьынка игәаԥхаӡом. Сҩызцәа ишырҳәо ала, имаҷуп фатә хкыс иҟоу зегьы еиԥшны бзиа избо. Аха сара стәы сҳәозар, ашәырқәа зегьы сфоит. Афатәгьы мап ацәызкӡом. акрыфара бзиа избоит. Шәиуа, издыруада излоу авитамин А? Сара издыруеит: ацитрустә шәырқәеи аџьырхынеи. Бета-каротин аџьырхын иалоуп, ахәыларҳәы хкы рацәала ахыххылақәа, асалаҭ абӷьы, апомидор, абрикос. Авитамин Е аџьықәреи иалоуп, азараҟьа, азеиҭын хәшақәа ирылоуп, иара убас ажьырҟәыд. Авитаминқәа ауаҩы дшеизнарҳауа раԥхьа иҭызҵааз Христиан Еикмани Фредерик Хикинси роуп, Нобель ипремиа ранашьоуп. Авитаминқәа ирызку ажәабжь хсыркәшоит. Сҩызцәа, шәара иҿыцны уи атемала ишәыԥшаауа саргьы исыцеиҩышәша. Шәара шәзы Шара Дапуаԥҳа, ҷыдала Ақәыԥшра студиа Time азы. Сара авитаминқәа рацәаны излоу ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи даара бзиа еибаны есымшагьы исфоит. Сариа, саргьы убысҵәҟьа. Ауаҩы дзырӷәӷәо имч илша зырбеиоу авитаминқәа ракәзаап. Аҩызцәа ашәырфара бзиа изымбо, ишәфала! Софеи сареи, Шареи уи шәабжьаҳгоит. Ишәфала ауҭраҭыхқәа, еизшәырҳала авитаминқәа! Шәцәа-шәжьы злабеиахо, шәызлаӷәӷәахо! Уажәы Софиеи сареи ишәыдаҳгалоит арубрика «Ижәдыруама шәара?». Уи арубрика аефир иаздырхиеит иҿыцны ҳастудиа иалалаз ҳҩызцәа Настиа Хазыриши Нестор Чачхалиеи. Темасгьы иалырхит абызкатаҳа Капа-чапа! Бзиара шәымаз зегьы! Сара Нестор Чачхалиа соуп. Сара Настиа Хазириша соуп. Настиеи сареи иахьа иаҳҭаххеит аефир иазҳархиарц арубрика «Ижәдыруама шәара?». Темасгьы иалырхит сара маҷк зыцәшәо. Сара зынӡагьы исызцәымшәо абызкатаҳа шьҭыпа. Иара даара ихәыҷуп, аха иԥшӡоуп. Ашьапык иара убас ааблакы змоу абызкатаҳа каԥа. Шәазҵаауазар, избан абызкатаҳа каԥа? Сара ишәасҳәоит, уи ҳара лассы-лассы иаҳбо абызкатаҳа еиԥшӡам. Ииԥоит! Еилыргаҵәҟьаны иаҳҳәозар, абызкатаҳа шьҭыԥақәа рыхкы ауп. Шәара ижәдыруазу, абызкатаҳа шьҭыԥақәа 3101 адәы ишықәу? Шамахамзар, зехьынџьара адунеи ахьи аҵыхәеи уԥылоит дара. Ашҳамгьы рылоуп. Аха, аҩызцәа, сара сеиԥш, иаразнак шәымшәан ашҳам азы. Дара хәыҷқәоуп, ауаҩы ицәа иалсны ицҳарц амч рызҳаӡом. Рышҳам зызку нас ҳалацәажәап. Настиа, уа ргәы ҭшәыбымҟьан, урҭ ҳара егьҳашьҭам, изеишәарыцо ыҟоуп. Абызкаҭаҳақәа иԥхарроу аҭыԥқәа иаҳа ирнаалоит, амала ацәа акыра ахьыҳараку. Шәагаала абызкаҭаҳа каԥақәа. Митәык иҽхәартә иҟаӡам. 5-7 миллиметр ауп иахьрызҳауа. Аха иџьоушьаша, иахьыхәыҷу акымзарак иԥырхагаӡам. Амала, иара злоу адунеи хәыҷ аҟны. Абызкаҭаҳақәа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ақаҭа аҳара бзиа ирбоит, иалашәарыцарц. Ҳара зыӡбахә ҳамоу абызкаҭаҳа каԥақәа ашәарыцараҿ ақаҭа рҳаӡом. Ус иргәаԥханы рхазы ирҳар шрылшогьы. Изеишәарыцо лаԥшықәҵаны иахьӡоит, мчыла иԥеибашьоит, шамахамзар, иаиааиуеит. Уи азы абызкаҭаҳа каԥақәа рыблабара даара ибзиазароуп. Нас, Нестор, убри азами аблакы зрымоу, ирзымхаӡои? Агәҭатәикәа ҩбеи аганахьтәикәа ҩблаки ԥхьаҟа иԥшуеит. Урҭ аблақәа рыла абызкаҭаҳа каԥақәа ирбоит ацәаара, аԥшшәы, изеишәарыцои дареи шаҟа рыбжьоу. Даҽа ҩблакы аганахь иԥшуеит. Урҭ аблақәа даара иссоуп, аха иақәацалакгьы гәарҭоит. Иҟоуп даҽа ҩблакы, шьҭахьҟа иԥшуеит. Убас ала абызкаҭаҳа каԥа акәша-мыкәша имҩаԥысуа зегьы абоит. Ашьапақәа наҵаԥсны ишьҭыԥоит. Иара аура аҵкыс 50-нтә еиҳаны иԥоит. Дара зыҩаӡо, шамахамзар, амҵкәа, акәыбрыса, ахәаҷақәа роуп. Зны ашәарыцараҿы иманшәалахоит, даҽазны мап. Аха абызкаҭаҳа каԥақәа ҿаҵахәыда рхы анрыжьӡом. Абас иҟоуп Настиеи сареи абызкаҭаҳа иазаҳкыз ҳажәабжь. Нестор Чачхалиа. Наста Хазериша. Ҷыдала. Ақәыԥшра астудиа Таим азы. Аферым, Нестор! Аферым, Настиа! Шәара раԥхьатәи шәусумҭа даара ибзианы ишәықәҿиеит. Софа, уажәшьҭа ҳара ҳдырраҭаразы итрадициахаз амузыкатә ааҭгылара иаамҭоуп. Уи сара бзиа избо ааҭгылароуп. Иԥшӡоуп са сдунеи, исаҳауеит уи абжьы лыха, срыԥхам. шьҭақәа абыржәы шьҭаԥсоит. Иахьа сахьԥыруа ажәҩан агәаҵаҿы, избан сгәыбылра, сыԥсынра иҟоуп унапаҿы. Сиаҵәа кыдуп угәаҵаҿы. Иҟоуп сымш унапаҿы. Елкан уи идыр, иуеиӷьасшьо акгьы шсымам, уауу, са сдунеи. Уансымоу са сызегь насыԥуп, хыхь сиаҵәа збоит, сышьҭақәа абырла шьҭаԥсоит. Иахьа сахьԥыруа ажәҩан агәаҵаҿы, избан сгәыбылра, сыԥсынра иҟоуп унапаҿы. Сиаҵәа кыдуп угәаҵаҿы. Иҟоуп сымш унапаҿы. Иахьа сахьԥыруа ажәҩан агәаҵаҿы, избан сгәыбылра, сыԥсынра иҟоуп унапаҿы. Сиаҵәа кыдуп угәаҵаҿы. Иҟоуп сымш унапаҿы. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара иазалхыз аамҭа нҵәеит. Ҳара ихҳаркәшароуп адырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуеит ҳара, Софиа Кәырҭаԥҳаи Сариа Лагәлаԥҳаи. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра студиа Таим». Абзиараз!